free EMI kuri dibo, khali etu karne to. Hoi. 6 lakh dibi, aru 1 lakh to piche te dile hoi jabo. Hoi, hoi jabo. Acha, NL de ase de? Hoi, 420. 420? Hoi. 8000 kilometer running. Dam ase khali 650. July mohina te to Sema khan la toloni ase. Etu la best offer dibole ami try kuribo de. Khali 650. Only 650? Hoi. Etu ami khali 10 mangi ase. 10 lakh. Hoi. Aji bi MJ Motors te ahi kena ase. Aru ami khan la last time to ami khan brother moi ahi nidia karne bishi manu mon dukh lagise. Moi bi ekdam mon dukh pra video banaise de. To aji to brother moi ahi kena ase de. Sob manu tali bajai diyo de. Aya. Bhal na? Brother moi. Hello, everyone. Last video te naha karne sob manu mon dukh thakise. To aji to ekdam khushi apni dikha karne. To kinia ki ki offer dibole ase July la month? First of all, thank you so much apni aha karne. Eman gorom thaki kene bi apni aha to bishi sob manu karne apni berai ase. Bishi khushi pai ase. Acha, aji July la offer to ami olop ekta duita koi dibo. Para tok to ami komti para dibole try kuribo. Acha. Etu la opor te ami aro full tanki, 1000 hoile bi, 2000 hoile bi nohoi, full tanki dhali dibo. Full tank na? Hoi, full tank dhali dibo. Acha. Etu la opor te ownership khan sob change kurine di dibo. Acha. Customer khan ke na. Aro loa time te mobil coolant khan bi change kurine di dibo, jodi biya thakile. Acha. Aro chutu mutu ki ase, etu tu kiba kurine di dibo. Acha. Aro ekta kotha kole mon thake. This time bi bishi jaga manu para gari khan bikabole mon thaka khan tu contact kuri kene ami khan itya bi Mokokchung para duita gari loi kene aise. Plus etu ki asile, Jimny, tate aru ekta lobole jaise. To manu khan enika bikabole mon thakile bi moi khan lote ani kene MJ Motors khan para hodai modot kuribole ready ase de koina apni khan ke bi etu bi ekta janai di ase. Acha. Ami khan gari ekta bikai dile to customer khan la khali 5000, jodi customer khan para ami ke eman tok la dam lage, etu price te lage, etu la opor te price tag tu tai la owner la price te ki ase etu para bikabo parisile ami khan 5000 loi, etu la opor bikale moi khan loi, etu janai di ase. Acha, etu karne acha, acha. Jodi apni khan gari bikabole mon thakise koile tu ami khan contact bi kuribo paribo de. Acha. Aru exchange bi moi khan khuli di kene ase. Acha. This time bi exchange bishi manu ahi kene exchange kurine jaise. Acha. Apni khan la support bi bishi, bishi manu para support bi kuri kene ase, gari bi rakhi kene jai, kunba tu gari bikai dibi koi, kunba tu exchange bi kuri di kene ahi ase, etu nisna bishi khushi pai ase. Acha. Etu janai di ase, July la offer tu apni khan opportunity tu miss nokuribo de koine janai di ase. Acha. Thank you. Ekdam bhal para tok tai para ekdam negotiate kuribo de, apni khan jor jabardasti tani de tai ke de. To brother moi ekdam humble manu ase, ahina log pabi de, apni khan khushi pabo de tai ke de. Okay. Gari nolobo koile bi tai ke dikhile ne gari loi kena jai jabo. Thank you, thank you, thank you. Apni iman support korise de. Thik ase, to let's quickly begin the video de. Okay, chalo, bye bye. Plus, alo to. Bolero. Bolero BS6, 2021. 2021 la ase. 2021 Bolero. Bolero demand ase, white color bishi bisare, NL te ase, BS6 te thakibo. Etu la ekta offer koi dibo. Etu ami khan 7 mangi ase. 2021 la 7 lakh. Hoi, etu bi 6 dise koile to 1 to hole to free EMI kuri dibo, khali etu karne to. Hoi, hoi. 6 lakh dibi, aru 1 lakh to piche te dile hoi jabo. Hoi, hoi jabo. Acha, aru enia kurna negotiate hobo na nohobo apni 7 ko to? 7 olop solop kuri dibo. Olop solop kuri dibo hoise. To 1 lakh to apni piche dibo paribo de. Khali 6 to etia dibo lage na. Full tank diesel bi pabo. Pai jabo. Full tank diesel bi pai jabo, refinance bi hoi jabo de. Bolero. Bolero M2 DI de ase, 2011 last la ase de. 2011, 11 last la ase. 11 last la ase. Ami khali mangi ase 3 lakh. Okay, 2011 la 3 lakh to reasonable ase. Oh, sorry, 12 la ase. 12 la ase. Hoi. 3 lakh to ekdam reasonable ase de. Negotiable. Full tank diesel. Aru Marazzo 21 la. Marazzo 2021 la. Hoi. Etu ami khali mangi ase. Top model thakibo de. Hoi, top model ase. Kiman? 850. 850. Oh, sorry. Negotiable de. 500. 2016 la ase. 16 la annual thakibo. 550. 550. Aru ekta ase yate. Invader. Bolero Invader. Etu kile noloi, manu eman bhal lage lom etu. Manu duijon manu tu lobo koina ahi kena asile. Invader ekdam bhal ase, etu gari napai de. Ekdam suna nishina ase etu. Ekdam Tyre bi sabi ekdum brand new condition te ase etu bi. Aru piche te sob thik thak ase. Tyre te bi apuni 6-7 thousand thilabo de, brand brand la hisab te tyre dikhai di ase moi. Tyre tu ekdum full notun ase. Aru colour bi bhal ase. Kiman? Etu khali 330 koi ase. 330 ekdum reasonable ase. Offer te di ase moi, offer. Full tank diesel pai jabo. Aru Bolero? Bolero 2014 la ase, M2DI te ase etu bi. Etu bi ami ekdum reasonable ekta para di ase. 380. 380. Bapre. Negotiable, full tank diesel de. Hoi. Aru ekta Scorpio, ekdum bhal. Scorpio S10. S10. 2016. 16. Hoi. Khali mangi ase 850. 850. Hoi. Negotiable ase de. Negotiable. And full tank diesel pai jabo de. Tate jibo niki? Ha? Alto. Alto K10. VXI. VXI de ase. 2016 la ase. 16 la. Hoi. VXI Alto K10 2016. Kiman? 245. 245, 2016 la, 245 tu reasonable ase de, negotiable, full tank petrol. Aru etu ase VXI de ase, 2014 la Alto 800. VXI de ase. Etu bi mangi ase khali 250. 250 de, hoi. Full tank petrol. Redi-GO 2019 la ase de etu. Olop solop touch up kuribole ase. Kali para loa la ase etu. Khali mangi ase ami 160. 160 de, hoi. Full tank petrol de. Hoi, aru etu sob banai ne di dibole ase. Mileage bishi bhal ase de etu gari la. Bhal ase, white color de. Aru etu ase 2016 laga. Swift VXI. Hoi. 350. 2016 la. 16 la ase, hoi. Acha. Negotiable de, full tank petrol. Etu Swift ekta ase. Etu Swift ase, 2021 la ase. 21 la ase, VXI de ase. Aru piche khan bi dekhai dibi. Running bi komti de ase de. VXI. Bitor de running bi komti ase. Running komti ase. VXI. Tyre bi sabi, ekdum etia bi use hwa nai de iman. Kiman? Etu ami khali 530 koi ase. 530. 21 la. Negotiable, full tank petrol. Datsun Go. Go. 2016 la ase. White color de ase. Kiman? Etu moi 170 mangi ase. 170. Hoi. Swift. 19 la ase, VXI. Color solid ase de. Hoi, 2019 la ase, VXI. Etu bi ami khali mangi ase 520. Bitor te jana dikhabo napare, beya napare. Hoi. 520 de, negotiable. VXI de ase, 21 laga. VXI. Hoi. Acha. Assam number de ase. NOC khan sob pai jabo. Etu mangi ase 335. 335 na? Hoi. Full tank petrol bi pabo de. Hoi, pai jabo. Swift, aru ekta Swift Dzire. Swift Dzire 2019 la ase. Piche te bi dekhai sabi, spoiler khan bi sob dhali kene ase. Solid ase etu gari tu. Hoi. Swift Dzire spoiler khan bi sob dhali di kena ase. Interior dikhai dibo de. Etu bi ekdam komti mangi ase de ami. 480 mangi ase. 480. 19. Negotiable, full tank petrol. Hoi. 2016 laga ase Alto. LXI de ase. Etu ami khali 250 mangi ase. 250? Hoi. Acha, negotiable de? Negotiable. Full tank petrol. Etu 19 la ase. Etu bi 19. Hoi. Piche bi dekhai sabi, spoiler khan dhali di kena ase piche phale. Spoiler hali dise de. Aru ekdum fresh ase. Back side la dhali di kena ase. Chrome khan bi hali di kena ase. Aru guard etu bi ami khali 280 mangi ase. 280. NOC khan sob ahi jaise. 2019 la 280 tu reasonable ase. Hoi. NOC and documents khan sob up to date dibo, full tank petrol bi dibo de, negotiable. Aru etu Swift ase, 2019 la ase. 19 la na? Hoi. Etu bi Marwari ekjon laga ase. First owner. First owner de ase. Hoi. First owner de ase de, etu 2019 la ase. Etu bi finance te hoi jabo. Finance te pai jabo. VXI na? VXI te ase. Acha. Kiman? Etu bi ami ekdam 470 mangi ase. 470 de? Hoi. Negotiable. Negotiable. Etu Ertiga ase, ZXI te ase de. Ertiga ZXI. Ertiga ZXI te ase. Ertiga kile noloi o? Ertiga manu manu hudi thake moike. Dam bi ami ekdam reasonable mangi ase. Ertiga ekta yate rakhi na ase. Na, bishi manu najane hoi jai na. Gari thakibo noloi. Etu bi ami khali dam mangi ase 340. 340 ekdam reasonable ase de. Petrol de ase, full tank petrol bi pai jabo de, negotiable. Ready go. Ready go, etu color de bishi manu koi thake na. Alto khan duita tinta color, enia color de thakise, phat phat loi jai ase. Acha. To etu ekta ani dise ami, Ready go de. First owner de ase, 2018 laga. Hoi. Etu bi ami ekdam reasonable mangi ase ekta. Kiman? 160. 160 de negotiable, full tank petrol. Hoi. Eeco 2020 laga AC. AC? Hoi. Tires to sob notun ase de. Aru bitor de, aji de part bitor video lamba hoile bi kunba gari khan to bitor bitor dikhai dibo de. Hoi. Kiman? NL de ase de. Hoi, 420. 420? Hoi. Sir, negotiable. Negotiable. Finance de hoi jabo. WagonR. WagonR 2020 la. 2020. 470. 470 koise de. 2020 la. Negotiable hobo koise de. i20. i20, Asta. 460. 460 de. Hoi. i20. Asta. Asta to top variant to thakibo de. Start, alloys khan etu sob thakibo. Celerio. Celerio. 350. Kunu sal la? 116 la. 350 ase de. Negotiable de, 350, Celerio, NL white color. i10 Nios. i10 Nios. Green i10 Nios. Hoi. Top model ase ne? Top model sports ase. Sports ase, yate touch screen. Khali 8000 running ase de. 8000 kilometer running ase de. Cruise control, yate sob ase de. 8000 kilometer running. Totally in bhal condition de ase. 8000 running to 8000 running ase, under warranty de ase sob. Under warranty. Spare tire bi chua nai. Spare tire anta, tire bi chua nai. Back side bi dekhai dibi. Scratchless ase. Ekdam warranty dual tone te thakibo de. Under warranty. Dual tone la aru alag dam thake de. To dual tone ase. Alloys thakibo. Projector headlight thakibo. Fog light khan sob thakibo. Spare tire untouched ase koise. To 8000 kilometer running. Dam ase khali 650. Only 650 de. Finance te hoi jabo. And refinance te pai jabo de. Etu ase Venue. Venue. 2020 last laga ase. Last laga. Second top te ase. Sai sabi bitor te bi. 2020 la ase, second top te ase. Touch screen, AC, power window, etu sob thakibo. Tire bi etia bi bishi use kora nai de. Kiman? Etu mangi ase khali 690 only. 690 negotiable, refinance te hoi jabo de. July la offer ase de. So, Magnite. 2023 last laga ase. 2023 last de, NL. 2023 last. Check kurna busy ase. Kiman? Etu mangi ase ami khali 530. 530, 2023 la de. Finance te hoi jabo etu bi. Refinance te hoi jabo na? Hoi jabo. Punch. Etu Punch ase, khali 25 running ase. 25 kilometer? Hoi. Na 25,000? Etu first owner te ase. 25,000 na 25 kilometer? 25,000 kilometer only. 25,000 kilometer. Tire khan sabi, spare tire bi use kora nai. Use hoi. Spare tire unused na? Hoi. To service record thakibo? Sob ase service record. Sobse bhal gari ase micro SUV. Oh, color bi bhal ase aru. Color bi bhal ase. Kiman? Etu mangi ase khali 650. 650 de? Hoi. Negotiable. Yate ase ekta Venue. Creta. Oh, Creta 22 laga. 22 laga, NL de ase, white color. 22 laga ase. Second top te ase. Alloy rim bi etu company la request sensor market. Seat height adjuster ase. Sob button thakibo, cruise control ase, steal kuribole paribo. Touch screen thakibo, sob ase, automatic climate control thakibo. Etu bi ekdum fresh condition te ase gari tu. 2023 na? Hoi, hoi. Kiman? 10 mangi ase, negotiable ase. 10 lakh negotiable de? Refinance te pai jabo de? Pai jabo. Eco Sport. Hoi, top model. Eco Sport NL de ase de. Diesel na petrol? Diesel. Hoi. Eco Sport toh aru ekdam bhal gari thaka ase de. Etu bi ekta micro SUV, micro SUV nishina ase. Eco Sport ekdam famous gari thaka ase de. Etu bi condition bhal ase. First owner de ase. First owner kiman? Etu khali 450 koi ase. 450? 450 negotiable de. Full tank diesel pai jabo. Plus ownership change. Etu van ase Euro 2, NL 01 de ase. NL 01. Hoi, gari tip top condition de ase, tyre sob notun. Tyre sob notun na? Hoi. Acha. Euro 2 lage koile toh sai de. Euro 2 bishi demand ase. Kiman? Etu khali ami mangi ase 120. 120 de? Hoi. Aru i20 Active ase. First owner de ase etu bi. Kiman? Just sita ase de Active bi. Back side de sayo. Back side de dekhai sabi. Gari tu tip top condition de ase Active. i20 Active. Yeah. Kun kun ke lage with alloys thakibo. Kiman dam? Etu khali mangi ase ami 450. 450? Hoi. Negotiable. Aru Maruti car ase nai? Maruti car bi ase. Maruti car kiman? 110. Maruti car 110, Euro 2? Euro 3. Euro 3 ase koise na, ena sai de. Punch. Punch 2023 la ase de. Acha. Punch kile bikri kuri ase? Eman bhal gari ase. Ami khan exchange kuri thake na. To etu manu bi ami khan exchange kuri rakhi na ase. Acha. Punch tu bishi bhal gari ase. Touch screen bi ekdam stylish lagai dina ase. Tyre khan bi sob notun ase. Tyre khan just ahi kene 2 ghonta na 3 ghonta hoise de gari bi. Hoi. Hoi. Acha. Kiman? 2023 la ase koise. Etu bi ami 650 mangi ase. 650 de? Hoi. Negotiable, refinance de hoi jabo. Refinance hoi jabo, yes. Aru kuntu? Sob gari. Gypsy. Euro 3. Euro 3. Gypsy Euro 3 ase. Tyre tu pura notun hali dise na. Bon ase. Tyre sob notun ase de. Spare tyre bi notun ase. Kiman? Etu July la offer mangi ase ami ekdom khali 3 lakhs 30. 3 lakhs 30. Hoi. Negotiable de. Aru etu Espresso 21 la ase. VXI Plus te ase. 430. 430. Hoi. VXI Plus ase 430. Aru Astor. Astor 2013 la ase de etu. Etu mangi ase ami khali 170. 170. Hoi. Aftermarket alloys dali di kena ase, VXI thakibo de. Kiman koisile? 170. Ami insurance bi banai dise. 13 la ase VXI. Personal pra insurance banai dise. Acha, sob thik thak ase na? Sob thik thak ase, hoi. Apni nai na sabi de. Chalo, Bolero NL, kuntu sal la? 20 last la ase. 20 last. Hoi. 20 last la ase. 20 last laga ase. To etu moi mangi ase, khali 6 e mangi ase. 6? Hoi. Acha. Refinance te hoi jabo? Hoi jabo. Negotiable de. Aru age te ekta. Etu Grand Vitara. Hoi, Grand Vitara. NL de thakibo de. Full tank petrol di ase na apni na? Hoi, hoi. Full tank. Gari kiman dikhi ase full tank pabo de. Yate seat height adjuster ase, touch screen thakibo, automatic climate control ase, cruise control thakibo, sob ase. Push start button thakibo. Bhal condition te ase. 24 la ase. 2024 la ase. That means 1 saal bi hua nai. Hoi. Smart hybrid thakibo de. 1 saal hoise. 1 saal hoise na? March te 1 saal hoise. March te 1 saal hoise koise de. Apni khan ase, gari toh opor choli ase. Grand Vitara pabole diktar ase, rear te bi AC thakibo de. Kiman dam? Khali 1050. 1050, 2024 la, toh reasonable ase, dam ase nokobi de, morom kuri na. Etu bi negotiable and refinance te pai jabo de. Next hobo Celerio. New model. Celerio toh, hoi, nai, Celerio hoi jaise. Booking. Hoi. Booking hoi jaise. Etu ase Espresso. Espresso. Espresso etu bi 20, hoi, etu bi 21 la ase. 21 la. VXI Plus te. VXI Plus ase. 420. VXI Plus 420, reasonable ase, negotiable, refinance with full tank petrol. Etu ase K10 2011 laga. 2011 la. Hoi. Ekdam July offer. 165. 165 with full tank petrol. Hoi. Negotiable. Etu Swift tire change kuri ase na? Swift tire change kuri ase. Acha. 19 la ase. Acha. Khali 4 lakhs 10,000. 4 lakhs 10,000. Hoi. Negotiable with full tank petrol. Refinance te hoi jabo na? Hoi jabo. Refinance te pai jabo re. Etu ase, etu 2012 la ase. LXI te ase, NOC khan sob ase. Etu moi khali mangi ase 145. 145. Hoi. Acha. Negotiable de. Full tank petrol. Espresso. Oh, Espresso etu booking hoi jaise de. Booking hoi jaise de. Etu ase Bolero ZLX 2015 last la ase. Church la gari ase. Hoi. Tire khan sabi sob notun. Tire khan sob notun ase. Sabi bitor te bhal ase. Ekdam fresh ase bitor te. Original ase, etu service record khan sob ase, 15 la ase. Service record bi ase? Sob ase. Acha. Church gari ase. Service record bi ase koise de, aina sabi to. Kiman? Etu moi mangi ase khali 520. 520 with diesel full tank. Hoi. Negotiable. Alto 800. Hoi, VXI te ase. VXI. Assam la thakise, Nagaland convert kurise. Acha. Etu moi khali mangi ase 240. 240, negotiable, full tank petrol. Isuzu. Isuzu. Isuzu pickup ase. Under warranty te ase de etu. 21 laga ase. 21 la ase. AC khan bi sob ase. Tire tok warranty ase. Acha. Tax up to date ase. Tax up to date ase. High deck banai dise. Etu bi dikhai dibo de. Apni khan aina sabi gari tu bhal lagibo de, Isuzu. To sob under warranty te ase koise. 2021 la kiman? Etu moi khali 680. 680 negotiable de, with full tank diesel. Fortuner. Fortuner Type 2 te ase de. Type 2 NL te ase de. Gari tu ekdam Tyre tu notun ase. Ekta sound bi banabole nai de, pura tip top kurina ase. Pura tip top na? Hoi. Touch screen khan bi sob khali dise. 4x4 bi kam kuri ase. 4x4 ase koise de, seat sabi. Armrest ase, AC thakibo. Fortuner tu describe nokorile bi manu bishi para jani ase. Aru colour bi bhal ase. Dorja la third class sound bi ekdum bhal ase. Wiper, washer, defogger, spoiler khan sob ase. To four wheel drive ase etu. Hoi. Type 2 ase de. Aru front te bi kiba dhali di kena ase. Front te bi yate bumper guard khan sob hali di kena ase aftermarket. Solid gari ase, solid color. Kiman? Etu ami khali 10 mangi ase. 10 lakh? Hoi. Negotiable, full tank diesel de. Aru ekta Fortuner. Type 1 te ase etu. Type 1 te ase, Type 2 convert korise. Acha. Type 2 te convert korise de. Etu bi NOC khan sob ahi kena ase de. NOC khan at hand ase buji de. Sob ase. Etu bi mangi ase ami khali 650. Only 650? Hoi. Acha. Type 1 650 de, negotiable, full tank diesel de. Etu ase Exter. Exter. Hoi, Exter. NL de na? NL 07 de ase etu. Projector headlight. 5 months old. DRL thakibo, 5 months old ase. Top variant de thakibo. To bishi chola nai hola? Running bi iman to chola nai. Seat height adjuster ase. Cruise control, tire pressure monitoring system, sunroof ase. Touch screen, etu sob thakibo. Sobse top model tu ase etu. Electric sunroof bi thakibo de. Sobse top variant tu thakibo de etu. Push start button, automatic climate control, etu sob ase. Piche te bi dikhai dibo de. Aru piche te bi, yate bi rear te bi AC thakibo. Aru yate space, leg room bishi thakibo de. To etu back side hoise, wiper, washer, defogger, spoiler, integrated roof rail, shark fin antenna khan sob ase. To kiman dam etu? 950. 950. With registration ase de etu. Full tank petrol pai jabo de, negotiable, refinance te bi pai jabo de. WagonR? Nai, etu nai. Etu bi hoi jaise. Booking? Oi, manu lobole ahi ase etu. Oh, booking manu lobole ahi ase koise. Etu ase S7, 2018 laga. 18 la? Hoi. With alloys. Seat height adjuster ase. Ena sabi de apni khan. 18 la ase, etu bi finance te hoi jabo. Finance te hoi jabo. Ekdam fresh interior ase. Fresh ase. Bhal para dikhi ase, rear te bi AC thakibo de. Kiman? Etu khali 880 mangi ase. 880, negotiable de. Negotiable. Finance te bi hoi jabo de etu. Finance te bi hoi jabo de. That's all with the video. Thank you so much. Thank you.